Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Foijjiya, foijjiya, RSOr gunda ókkol, RSOr zalem ókkol, RSOr cóntaras ókkol, Ruáingga koumoré luksan goríbolla, no man's land, zero point or mazé aiccí Ruáingga asé de, inore hótom goríbolla giyé de, ar Ruáingga koumoré hótom gorí féle de, uggúa hótom goitté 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 ke oinno kemor mazé no man's land, zero point asé de, yián ekká thánda mikká zaga. Yiánor mazé de accíl hótom goríbolla giyé de, eçé de accíl foijjiya zalemor fuain ókkol, háiyumanor fuain ókkol foijjiya. Añára Ruáingga koumoré luksan gorér de, RSOr tonzim zibá asé híbiye, sóiya kuwate sóbutor sáte, logor sáte ítarar RSOr, buijjó niya, RSOr zalem ókkol, nomurot ókkol, zalem ókkol sóiya, foijjiya jahannamot giya. Íngelló jahannamor koum ókkol, RSOr jahañit ókkol. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Dua goró, dua goró, mor báiyain. Edúkkun foijjonto ziín maroi accíl, maroi asé duró accíl. Ítara asé edúkkun foijjonto binna 6tat tulóti goré, 5:30tat tulóti goré, edúkkun foijjonto rahám goijjé. Baade tuáñra tará koumoré koum azad goríbolla sár, koum mara cúru goijjé. Edúkkunor mazé asé maroiya bekkún neeli asé, alhamdulillah, ya mara cúru óiye. Ar hottún óite óite asé aró kissú dekíba, bout kissú dekíba. Dua goríba sere, Allar modot hár thaim ot tákiba maroiyar fúañti. Hodún munafek ókkol, iín munafek iínor mootor hálot soó tuáñra. Aijja iínor dase hoçé gór bari, hoçé tarár thíkana. Hontú eriyóre hoçé aiyóre dase koum azad gorédde bóle, iín koumoré mari mari bóle koumoré cánti edde. Aijja iínor mootor hálot soó mor báiyain. Toi alhamdulillah dua goríba. Mara dase cúru óiye, etún fán dase maroiya duró accíl. Etolla dase ki goijjé tará etún fán basi faijjé dua. Maroiya ehón hoóiccé gái. Ahír dom foijjonto tará ehón ei nodibo incállah. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Januarir 18 tarík, 2023. Aijja no man's land zero point or mazé Bangladecór héça hottú aiyóre RSOr fuain bóle, baade RSOr fuain ókkol aiyóre dase beci beci guli ókkol fáiyar gorér bazi ókkol, ó hoillar bazi ókkol beci beci manúic ókkol mori zargói, beci beci manúic ókkol gáyel ói zargói. Baade dase ar binna 6ta baze lota, binna 6ta baze lota baade aij foijjonto guli fáiyar gorát asé. Toi aijja ehón 9ta foijjonto ar kisímor guli foijjonto maredde, maa boinainor gaa forer, dase gura fuaindor gaa forer, baade ar kissú dase manúic ókkolore dase baní baní loi zargói. Ó báiyain, duniyar maincóre bisar didde añára, onora toratori yián rukí félaibolla cesta goró. Dase añára beci beci manúic ókkol mori zargói, maa boinainor gaa foredde beggún bazi ókkol, onora fúnor abas ókkol. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi tará binna 6ta baze lota aiyóre, 6ta baze lota aiyóre dase zero point or no man's land, zero point or hañsa hañsa aiyóre baade tará manúic ókkol dhahár, dhahár tuáñra kiyólla cúru fusár goijjó zero point or maincé. Baade tará hoódde añára tuáñrare maittó aiccí de, tuáñrare maittó aiccí de enkor. Baade manúic dháke no za, manúic zeto dháke no za, baade tará eddur mazé guli fáiyar gorá cúru goijjé. Baade dase dina din bór dase eilla tuáñra zero point or maincór ziín no man's land zero point or manúic asé, iínor sáf mari félaiyum. Dase hénku hénku aró uzur diyaré dase fáiyar ókkol gorát asé bazi ókkol. Ó bazi ókkol, Bangladecór héça hottú aiyóre maredde beggún. Bangladecór fous gór asé de, Bangladecór ziín hítara fous gór bainné, fous góror mazé boi boi aró maredde bazi ókkol. Te añára zero point or maincé dase foila oinno ki bolte aijjílam, baade dase tarár fous górot boci aró dase hoódde añára RSO, añára en, añára endilla héen gorí aiyóre dase tuáñrare sáf mari félaiyum hoódde añára. Héen gorí aiyóre dase fáiyar ókkol gorá cúru goijjé bazi ókkol. Ehón dase 9ta 40, 45 minit foijjonto óiye, aij foijjonto dase mane ki tará berec gorát asé de, fáiyar gorát asé bazi ókkol. Beci beci manúic ókkol gáyel ói giyói, beci beci gura fuain ókkol gáyel ói giyói. Baade aró kissú kissú manúic dase mori giyói de asé bazi ókkol. Denno fanno te dur fori giyói de góror bútore golér. Baade duan tuan ókkol rutmat gorér. Baade dase gór goliyar dase feti feti hogair asé gorér bazi ókkol. Toi tarare fusár goijjí de bazi ókkol, tuáñra abas fúno, onora beggún abas fúno. So, onora beggún abas fúno, onora dase, onorare dase fúnaidde onora saf saf gorí abas fúno. Bangladecór sorkar ókkol bazi ókkol sai táikki de hondilla gorí aró. Hon kisímor pablik ókkol mori zargói, hon kisímor dase maiyafuain ókkol, maa boinain ókkol dase gáyel ódde. Baade gór goliyar feti ókkol, baade maincór dase feti hogaira, duan tuan rutmat gorédde bazi ókkol. Feti hogaira kúli kúli dam dam kúli kúli dase feti hogaira dase kúli féladde bazi ókkol. Te baade maincé hoódde tuáñra de asé Bormar sorkar asé, Bormar sorkarore no mariba. Bazi ókkol Bormar sorkar, Bormar de ere marogói na. Tuáñra zodi añárálla uçódde óile, tuáñra zodi musolman ódde óile, Rohingya ódde óile, tuáñrattú Bormar sorkarore no mara forer. Te tuáñra de asé, eçé de asé, añárar musolmanor kiyólla, nizor koumor kiyólla maror bazi ókkol en hoiyóre. Baade hoódde no, añára hoódde agottu tuáñrare mari felaiyum baade Bormar sorkar maijjón de. Baade de asé, hoódde añárattú tuáñra, añára hoódde tarare mara no forer, hoódde tuáñrare mara foredde. Hoódde no man's land zero pointor maincóre mara foredde. Héen hoódde bazi ókkol, óhoillar bazi ókkol. Binna 6ta bazilóu, ehón 10ta foijjonto baijjé bazi ókkol, aij foijjonto aijjó kessú no. Aijjó dur marat asé bazi ókkol. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.